Дзӕбӕхотӕ. Ӕгас мӕнӕ цӕхуӕн дзӕбӕх иуазгутӕ мӕнӕ. Цӕхуӕн. Баба, куд дӕ? Хабар дзӕбӕх. Ести бадетӕ уазал нӕй? Нӕ уазал кӕми. Арманерӕн хуарзӕ. Хестӕр кари адӕн уалдзӕг ӕвӕджи фулдӕр уой туххӕй уарзунцӕ. Мандегӕй ба, десна, зумӕги ба хӕдзари, ӕндӕмӕ дӕр нӕбал рацӕудзӕн. Адӕми зуди хуӕздӕрӕй ӕнцондӕрӕй хуӕздӕр цӕуй. Тагъддӕр. Тагъддӕр. Ма уӕсӕнхе ба ма хестӕр кари адӕм берӕ е? Ӕз. Ӕндӕр си неке бале? Ӕндӕр бакӕсдзӕнӕ. О, Фатима, гасцӕуай, гасцӕуай. Мата Султан кудайты чайта. Сӕнӕфсиртӕ бабӕ. Сӕнӕфсиртӕ дин мана. Хуцауди Раза берӕ уарзи ма дин сӕнӕфсиртӕ. Мо сӕнӕфсирӕ мах ку бахуардтан. Халаруй уӕд, халаруй уӕд. Кудайты чайта. Мана бадан мах дӕр. Дзӕбӕхӕн. Рацудан, воздухӕй бауолӕфӕн зӕгӕ рацудан. Ма уоламӕ дӕ исудтон, ма мин хъӕбӕр ӕхцӕуӕн адтӕй. Ӕз дӕр загътон, мадта Зоимӕ фегъӕстӕ кӕнӕн фӕстаг хатт. Е, Хуцау дин берӕ раттӕд, ма дӕ салам берӕ уӕд. Хуцау ӕнӕдӕр исаразӕд. Синхи цӕрунцӕ. Е ӕз дӕр уже хачи синхи 50 лет цӕрун. 50 лет ма хӕстӕгдӕр ӕййафӕн, фал хачи силгоймаг ма нӕлгоймаг синхи медӕгӕ ӕнцӕ хъӕбӕр кадгин. Бафӕрсунмӕ дӕр, басовет кӕнунмӕ дӕр ӕнгъезуй се пример райсун дӕр. Хенур нӕ синхи дӕр уоййасӕ некебал ес. Ма ӕз дӕр ханӕбӕл мӕхе бафӕдзӕхсун, ма хани хӕццӕ рабадун, радзорун. Зонӕмӕ, е махмӕ хеуотемӕ. Ма Гъӕути ма байзадӕй, уӕддӕр еу мӕнкъӕй ечи гъдау кӕрӕдземӕ цӕуй. Гъӕути ба ма гъос синхи медӕги дӕр байзадӕй, гьенур нӕ синхи медӕги ести ку фӕууй, уӕд мӕнӕ Тасолтан хестӕр нӕлгоймагӕй хендӕр ниши хестӕр некебали. Май бафӕрсӕн хайдӕ Тасолтан куд бакӕнӕн, чи бакӕнӕн, куд дӕ фӕндуй, зӕгъгӕ. Ма нӕ райаразуй, куд хуӕздӕр фӕууй, уотӕ нин совет раттуй. Адӕн дӕр раивтонцӕ хестӕр кари адӕн, ӕви кӕстӕр кари адӕн, ӕригон фӕсевӕд. Сумахмӕ, сумах гьенур мах кари ку адтайтӕ, уӕд ӕндӕр хузи адтайтӕ, ӕви мах хузӕн? Сумах хузӕн ӕндӕр куд. Мах Рӕстӕг игъӕлдзӕгдӕр ӕрвистан. Никки игъӕлдзӕгдӕр, нӕ? О, кӕрӕдзебӕл ӕхцулдӕр адтан рӕсугъдӕй. Кустан, нӕ цӕрунӕй нӕ хурунмӕ, нур цӕй уӕнгӕ пенсион гъестӕй, уой уӕнгӕ фӕккустан. Уӕд ма ба нӕмӕ хӕдзари бийнонтӕ иссӕй. Киндзӕ, сума сувӕллӕнттӕ, ӕндӕртӕ ма хе хӕдзарӕ куд фӕууй, уотӕ цӕрӕн. Дзӕбӕх зӕрдӕ кӕрӕдзей лӕдӕргӕй. Зустдзурд нӕмӕ некӕд цӕуй, кӕрӕдзей лӕдӕрӕн уотемӕй Хуцауи лӕварӕй цӕрӕн. Карӕ куд адтӕй, уотӕ службӕ кӕнунмӕ ку рандӕ дӕн, ба службӕ кодтон цуппар анзи хуӕздӕр. Удта ку ссудтӕн, уӕд ӕртиккаг бон косун райдӕдтон. Берӕ бадун мӕ нӕ бауагъта, мӕнӕ мин хӕстӕг еу лӕг. Ду ба косгӕ цӕмӕн кӕни мӕнӕ нур исудтӕн службӕй дӕ фагӕй фӕууолӕфтӕ. Ма ӕртиккаг бон косун райдӕдтон. Ма мӕ кустау хӕрауӕн адтӕй ами нӕхемӕ Чиколай, ма ачи силгоймаг ке, е хӕстӕг цардӕй нӕ кустмӕ. Мой еу къорхати фӕййедтон, удта налат нӕлгоймаг налат куд нӕ фӕууй, ма цӕстӕ радаринӕ, ӕхе куд даруй, чи ӕй, куд ӕй. Ма еу дзурдӕй мӕ зӕрдӕмӕ цӕун байдӕдта, ма нӕ мадӕн дӕр радзоринӕ, нӕ мадӕ бабӕй нӕ фидӕр радзоридӕ, ма хеуотӕгай нидимӕнӕн. Нӕ гъуддаг искодтонцӕ киндзӕхсӕвӕргонд ӕрцудӕй, ма уӕдӕй ардӕмӕ бацӕрӕн. Душа в душ. Лимонӕй хилӕ некӕд кодтан. Ӕз еунӕгутаг нӕ федудтон ӕ хӕццӕ. Сувӕллӕнттӕ нӕмӕ ку сӕнтӕсей, уӕд сувӕллӕнттӕбӕл гъӕргӕнагӕ адтӕй. Ма ин Фӕзӕгъӕнӕ, ма кӕнӕ фӕттӕн анзӕ. Ма ин обещать кӕнун енура финсӕййази фӕннӕмунмӕ. Ма надтӕнӕ ӕрцудӕй. Нечи, мӕ зӕрдӕбун нечи дарӕн, кӕрӕдземӕн хӕци рауӕн нӕ зӕрдӕ, ӕ зӕрдӕ фӕхходун кодтон, кенӕ ба е мӕнӕн еутемӕй. Уой ба нуртӕккӕ нана зӕгъдзӕй, ескӕд ин ӕй фӕхходун кодта ӕви нӕ? Уомӕ дӕр барӕ ечидӕр ӕй фӕндуй дзоргӕ. Ӕз нӕ зонун, уӕхӕн минут нӕ зонун. Осечи цардбӕл мӕ ай хӕццӕ исегунбӕл мӕнӕ хачи минут басагъӕс кодтон, Аллах, уотӕ цӕмӕ адтӕй зӕгъгӕ, уӕхӕн бон нӕ гъуди кӕнун. Сувӕллӕнттӕ нӕмӕ иссӕй Хуцауи лӕварӕй. Рауайтӕ, рауайтӕ медӕгмӕ, рауайтӕ дзӕбӕх иуазгутӕ. Зоя, чи дзӕбӕхӕй О, ӕгӕр. Дидингутӕ ба дӕхуӕдӕг райаразис? Хъӕбӕр дзӕбӕх киндзӕмӕн ес ма нур ниллӕгъуз ӕнцӕ, ӕндӕра хъӕбӕр рӕсугъд фӕуунцӕ. Фал ачафони ба уже дидинӕг дӕр нӕбал уотӕ фӕууй. Ӕндӕра си фӕууй дзӕбӕх рӕсугъд дидингутӕ рӕстдзӕгӕй. Дӕ косун нечи уадзуй, не? Нечи, цӕттӕй алчидӕр, алчидӕр цӕттӕй. Чи хуарзӕвӕджы кӕстӕртӕ ку О, хъӕбӕр, хъӕбӕр. Косгӕ дӕр нечибал фӕккӕнуй уӕд. Уотӕ, уотӕ. Ӕрхъӕртуй уолӕфуни рӕстӕг. Дӕскъаласи ку фӕдтӕн, уӕдта Чиколай райгонӕй фиццаг хатт медицинский курс сестерский. Ма исахур кодтон астмӕй ма райстон отличные свидетельства. Майбал нӕхе Ирӕфи райони больничи ракустони къуар мӕйи сестрайи. Вот ма ба мӕнӕ гъуддӕгтӕ иссӕнцӕ, ма мин нӕбал иссӕй уоми косӕн. Уой фӕсте хӕдзари фӕдтӕн еу рӕстӕг. Ме мбали нӕ фӕндадтӕй мӕ мадӕ бауолӕфа, зӕгъгӕ. Мадӕ кӕд фӕндуй, мамӕ кӕд игъосис, уӕд ӕй бауолӕфун кӕнӕ, зӕгъгӕ. Ма сарази дӕн. Мабал хӕдзари фӕдтӕн, дзӕвгарӕ рацардтӕн си еу ӕртӕ-цуппар анзи. Удта уже косун бабӕй райдӕдтон. Косун райдӕдтон, больничи фӕккустон инсӕй анзи, еума инсӕй анзи больничи. Егор. Игорь Фатима дама хъӕбӕр фӕппӕлуй нӕбал фӕсмӕрун зӕгӕма. Здравствуйте. Ти царди мӕнмӕ гӕсгӕ фиццагидӕр ӕй лимӕндзийнадӕ, уарзондзийнадӕ. Уарзун куд ӕнгъезуй, уарзун цард уарзун гъӕуй. Ӕригон кизгӕ, ӕригон лӕхъуӕн бийнонти гъуддаг ку бакӕнунцӕ, уӕд еугур гъуддӕгтӕбӕл дӕр уже исарази уо. Царди медӕгӕ хӕрдӕ дӕр ес, улух дӕр ес. Кӕми хуарз рацӕрдзӕнӕ, кӕми лӕгъуздӕр дӕр рацӕруй лӕг, ма уӕхӕнттӕбӕл тухсгӕ ку кӕнай, ма уонӕбӕл гъенцъун ку кӕнай, хилӕ ку кӕнай, уӕд еци дууӕ адӕймагемӕн берӕ фӕццӕрӕн нӕййе. Тамуликкӕй. Еба Альбини кишки. Тамуликка. Ӕз хӕдзари амӕй зустдзурд некӕд фегъустон. Мадта сувӕллӕнттӕ дӕр адтӕй алчидӕр ечи возрасти дӕр куд фӕуунцӕ, уой дӕр. Хеуонӕбӕл уотид ку фӕззуст кодтайнӕ. Хеуӕддӕр загъта, мабал, мабал исхъеп кӕнӕ хенур, зӕгъгӕ. Хе уотемӕй архайдтан сабур цардбӕл. Мадӕ ма фиди бӕллеци фӕууй, ма мӕ бӕдӕлттӕ дзӕбӕхӕй ниууадзун нӕ фӕстедзӕг ӕма ӕз Хуцауӕй хъӕбӕр арази дӕн. Хечи гъуддаги ку сӕ радзурдтон, ес правнукти уӕнгӕ. Дууӕ ӕмбали ку бацӕронцӕ, уӕд еститӕ фӕййинунцӕ ӕвӕдзи. Ма хеуонӕбӕл цийнӕ кӕнӕн, хеуонӕй нӕ зӕрдӕ рохс ӕй, ма нин сӕ Хуцау кӕд ма исаккаг кодта махӕн, уӕд еуоми нин Хуцау хеуони зун ма фӕййинун кӕнӕд. Хеуой корун, ӕдӕр ӕз дӕр Хуцауӕй хеуой корун. Фӕндуй нӕ, енур ӕз мӕнӕ ма мӕ дзӕбӕх синхон Фатъимӕт загъта, адӕни хсӕн Единан уотӕ неке зӕгъдзӕй Аллах Зоя адтӕй кенӕ ба изӕрон адтӕй дзӕгӕ, фал рӕсугъдӕй фӕццардан, синх уарзтан, синхтӕ нӕ нимадтонцӕ. Гье нур ма еунӕг хеуй зӕгъун, ӕз синхи мин уотӕ некӕд рауадӕй, фал мӕхеуонтӕй кинджи кадӕр цӕуидӕ, киндзӕ кадӕр ӕрхонидӕ. Хейтӕ ба раковиуонцӕ Зои нивӕйуа, нивӕуӕццӕгӕ, ма гъӕздугбӕл чин нӕ ковиунцӕ, мӕхуӕдӕг шин зӕгъинӕ, ӕз мӕхе Хуцаубӕл нимайун, Хуцауи цӕстӕ мин ӕй бауарзӕд, нивгун адӕймагбӕл, нивгун дӕн, уой туххӕн ӕма мӕнӕ фӕсте ку рацӕунцӕ, уӕд хъӕртунцӕ машалла цӕрӕнтӕ. Ма шин фӕццӕгъун, ӕз киндзӕ дӕр мӕхуӕдӕг нимбӕрзун, фурт ку фӕххонуй, уомӕн дӕр раковун. Мӕ нивӕй уин Хуцау нивӕ раттӕд, мӕхе утемӕй бафӕндараст кӕнтӕ, зӕгъгӕ. Гьенур дӕхемӕ нивгун адӕймаг кӕсис? Нивгун. Гьенур ӕз дӕн арази абони уӕнгӕ бал Хуцауӕй фиццагидӕр еудта мӕ цардӕй. Неке исизунмӕ федтон, неке ӕгудзӕгдзийнадӕмӕ федтон. Ма мин Хуцау цалинмӕ цӕрӕн, еуде уӕнгӕ дӕр еутӕ рауадзӕд. Ма мӕ бӕдӕлттӕ дзӕбӕхӕй чи ниууадзӕн.